мархий бутт бу, еза хан ю. Делахь со дохко ваьлла-кх. Везан Дела, суна гечдехьа, бохуш волчунна Дала ма аьлла. Вай кийрахь дерш бусурба дегнаш ма ду. Вай бусурба дог кӀеда ма хуьлу. И кӀеда ца хиллехьара, оцу шоввара хьо тӀедолуьйтур дацара шуна. ХӀунда уьш хьалаайбеллачу заман чохь эццигахь вахьтахьийна хиллехьара, я дӀабаьхна хиллехьара, чекхдер дара иза. Гой шен кийрахь бусурба дог хиларна, ша цӀена кхетий хьо нохчийн кӀант хиларна, цо кхетий хьо, делахь тахана нислур вацара те, кхана нислур вацара те бохуш, оцу кепара кхетий хьо хьавеана иза, шен дикаллица, шен оьздангаллица. Дала гой хьо, Дала ма аьлла собар де аьлла. ХӀо баккхийчарна хуур ду суначул дика. ТӀаккха гой шуна вай Дала мукъалахь. Собар дийр ду, са а тухур, сатоьхначуьнгахь ву аьлла Дала. Тахана хӀара хӀума ду хьуна аьлча, хӀинца вайна тӀе хӀоьттинарг. Ас сайн хьесапца, сайн хьекъалца боху. ХӀунда ду хӀара? Тахана Далла вай дезаш хилар бахьана ду шуна хӀара. ХӀунда вай тахана цецахь санна луьйш ду. Жир муха къастийта, дӀа дам хьакъастой. И санна хе вай къестош вуй хастам хиларг. Алхьамдулиллахь, ша веза, шена веза, шен лай. Цхьа мискъазтал, меха боьлгу Ӏоттал, тӀаьхьа кхеле къинах хӀума йолуш шена дуьхьал валор ма вац аьлла, Делан дош ду боху. Оцу дешчара дуьйцуш ду-кх иза. Цул дела, тахана Дала вай кхетий хьо, бусурба дегнаш дерш, вай кхе цӀандан, къинош вайн тӀера дӀадаха. Верг мила ву, воцург мила ву, къаста а ван, вайна юккъахь къастам хилийта Дала вайна тӀетесна бала бу хӀара. Алхьамдулиллахь бохуш хила веза массо а хӀуманна а. Бакъду таханлерчу дийнахь хаьа суна, шуна массарна а хала а ду. Дуй хаьа суна, дан. Буйса а хала ю, хӀара Ӏа ма ду хӀара, чилла ма ю хӀара. Марханаш ду массаре а багахь. Бакъду-кх иза. ТӀаккха гой хьуна таханлерчу дийнахь, суна хӀун хета хьуна, массо а хӀуманна а суна доккха хӀума хеташ дерг хӀун ду хьуна аьлча, хӀокху вай махкан, халкъан тӀебеанчу балийна цӀена кхеле гӀазот а дихкина тахана, хало ловш, атто ловш, хӀокху хила шаллахь, мацлахь, хӀокху хила лахь, висахь, гӀарчӀа шу дӀахӀиттинча, шуна массарна а баркалла алар лаьа шуна, Дела реза хуьлда шуна массарна а. Юха шолгӀа. ЖовхӀар! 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 Вывод войск! Вывод войск! Вывод войск! Дела реза ЖовхӀар, ЖовхӀар, ЖовхӀар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! ЖовхӀар! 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 Ассаламу алейкум. Ӏуьйре дика хуьлда массеран, Дала барт цхьаъ бойла вай. Ӏуьйранна ялх даьлча хӀокху радио ладоьгӀуш Ӏаш дара тхо. Шуна диканиг хезча хазахетар долу дела, валлахь. Ткъа ялх даьлча цара ладоьгӀуш Ӏачу хенахь, цара дуьйцу генеральный прокурор Москва хӀокхуьнга дӀавеана бахара цара. Он возбудил 12 уголовных дел боху, финансовой махинации. ТӀаккха Российские солдаты, бах, в Чечне от кожных заболеваний, кишечно-желудочных заболеваний поступают в госпитали, бах. Есть ещё худшее, бах. Они их отправляют туда в цинковых одеждах, бах, гробах ца, бах. Так, называют имена Дудаев, Басаев, Радуев, бах. А деньги, которые направляются в Чечню, большинство не доходят, бах. Иштта. Цунна 12 стага иштта уголовный дело возбудить дина шаьш, аьлла, иза хьахийра цара. Кхин хӀума дац. Дала барт цхьаъ бойла вай. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Жовхар! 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 Дала барт цхьаъ бойла вай. Гаттайна боху Ӏадам, гӀалгӀатта. Аллаху акбар!